Ӱгредіг киреенең айғасчатхан улустың тоғазығлары пӱӱл республикада 16 августта пасталғаннар. Аны иртірче Хакас Республиканың ӱгредіг министерствозы паза Ағбандағы ӱгретчілер узын тилітчең институт. Пӱӱл ол тоғазығлар наа оңдайҷа апарылғаннар. Сағам наа технологиялар чуртасха ӧткін килісчеткенде, регионнар аразындағы палғалыстарны тыыдарға чарир. Іди ӱгредіг сурығларын удур-тӧдір чарыдып, пілістернең ӱлезер чахсы оңдайлар табылчалар. Кӧзідімге, Хакасия Татарстан Республиказынаң палғалыс тудып, тілні тилідер сурығларға чарыдылған ӧнетін семинар иртірді. Наа технологиялар кірчеткені анзы чахсы. Ахчадаң хорабинча, чахсы интернет тоғынчатса, оборудование барынзаң, анзынаң ізеністіг. Пӱӱн піс андағ тоғазығ пастағызын иртірчебіс. Институт, Татарстанның институдынаң пістің институт пірігізіп, министерстволар чоохтазып, учёныйларды хығырып, постың тӧреен тілінеңер пастапчабыс чоохты. Пістің республикада олғаннарны хакас тіліне ӱгредер сурығ аймах оңдайларнаң пӧгілче. Уроктарда кӧп чоохтасчалар, соонаң ойын-марығлар пастыра олған пілістерін тыытчалар. Аннаңар даа олған садтарында паза школаларда аны ӱгренерге сағынчатханнарның саны чыл сай ӧзіп одырча. Пу ох сылтағнаң кічіг класстардағы олғаннарға тілні ӱгренерге ниик полар оңдайлар кирілчелер. Чоохтирға сағынчам, Ағбан городтаңар, 28 процент хакас палалары, прай школаларда ӱгренчеткен республикада ӱгренче Ағбан городта. И олар тоғыс улуғ апарчалар, ам сірер даже кӧрчезер, олған садтарында кӧп азыбыстылар хакас тілін. Пӱӱл сигіс гимназияда, хайзы пірдее хакас тілін ӱгренмееннер, ам пӱӱл чарлабыстылар, анда хакас тілі парар. 20 школада пӱӱл пастағызын азыбыстылар хакас клазы, пастағы класс, тееннер, 25 пала уже классха килген. Пу чыылығда тиксі республикадағы ӱгретчілер араласханнар. Олар мында удур-тӧдір пілістернең ӱлезіп, наа тоғыс оңдайларынаң танысханнар. Федеральный государственный образовательный стандарттар хоостыра ол кӧп паланы сағындырарға, я, кӧніктірчеткен кӧніктіріглер, упражнениелер кирілче, хайда пала позының сағызын ӧӧнінде чуртастаң палғалыстырып, я, позының кӧзідімнері пастыра читір полчатханнары. Аны сығара, ілезіне сығарып алза, ол оңдайға, ол чахсы, мин сағынчам. Чыл сай ӱгредіге килісчеткен алызығлар, тізең, чыыл парған пілістерні наа сурыныстарға килістіре иптебізерге кӱстепчелер. Мында пик хоныхтығ регионнарның тоғызы піске уғаа чағын пол парарлар.